Zordi nou pou fer enn kari pwason. Mo pou dir zot, mo kreol pa si bien ki sa. Nou pa'nn gagn pwason la, me nou trouv sa pwason pilchard dan corner shop. Parski nou pa pe gagn pwason la dan konfinnman, ok? Isi nou ena nou ingredian. Dabor nou pou met meti. Mo pa kone ki sa zafer la, me nou bizin mete. Apre nou ena masala. Nou gagn sa masala kot Moris. Nou gagn sa masala dan Moris. Apre nou ena nou lay, zinzam. Sa mo konn dir. Nou ena nou zonion koupe e kari pwason. Poule. Nou ena brinzel isi, me nou deza fri li dan delwil. Apre nou ena tomat koupe an morso. E apre nou ena nou pwason pilchard. Si zot gagn vre pwason la, be itiliz vre pwason, ok? Enn ti tip pou vou la. Nou met nou kari poule dan bwat bouzi. To lav li bien, apre to met li ladan. Apre nou pa kapav bliye nou sel, pwav. Nou ena nou sunflower oil, to met enn tigit sa la. Ok, met to meti. Kari poul. Kari poule. Kari poule. Kari poule. Kapav met nou lay, zinzam mintnan. Apre melanz li enn tigit. Sa santi bon. Nou azout enn tigit delo dan nou masala, lapoud, e nou pou met sa ladan. Apre nou pou met nou tomat. E osi to sel, pwav. Melanz li bien. Bes dife la enn tigit. Les li kwi inpe. Nou pou kwi diri la akote, me nou razout delo, 500 mililit delo, e to les li kwi lor dife ot. Santi bon. Aster la, zot kapav met zot brinzel. Les li kwi enn tigit. Mintnan nou pou met nou pwason. To met li dousman dan lasos. Dousman. Sinon li pou kase an morso. Me se fasil sa. Bien sir. Mintnan mo konn fer. Je peux tourner ? Oui. Doucement. Écrase pas. Tourn li dousman. Sa se di satire an kreol? Hein? Satire. Non, satire. Satire. Mo kari pwason preske fini kwi. Pou fini li, mo pou zet enn tigit kotomili ladan. Pa boukou, hein, mo pe fer rezim la. Enn tigit diri. Mo kontan triye, pran tou bann brinzel la ladan. Pa bizin masak isi la, hein. Des oignons, piment, du sel, du poivre, du vinaigre, de l'huile. Voilà, linn dir li. Mo pa kone. Pa kone mwa. Kouma sa ler bon sa la. Oh la la, get sa la. Get sa kari pwason.